Hai teman-teman, hari ini aku mau buka mainan. Beli mainan baru. Itu apa? Pedang. Coba buka. Ya, Coba nyala. Bisa nyala. Yeay, nyala. Bagus ya. warna-warni. Warna apa itu? Ya, belum enggak nyala. Itu warna apa? Enggak, yang bawahnya aja. Warna apa, A? Warna Biru. Selanjutnya sama hitam. hitam. Selanjutnya ini apa, A? Ini apa ya? Ya, Apa ini? Buat belajar ya. ini aku enggak. Bisa nggak hapusnya? Ini aku mau. Bisa. Sini. Ya, Sini, ini. kita bantuin. Wah, patah, A. Kita hapus dulu ya. Dihapus. Ininya bengkak. Iya, belum. Kita hapus dulu. Nah, ayo. Belajar nulis. Mana itu? Mana satu lagi? Ini. Ajarin sama teteh ya. Belajar nulis. Ini juga bisa loh, tapi patah. Patah. Coba A tulis di sini. Tulis huruf A. Kak, kayaknya mana? Coba sama teteh dulu, teh tulis dulu huruf A. Oh, A bisa. Oh, bisa huruf B. Yang perut dan gendut. Pinter ya, bisa Ini ya. kepalanya. Iya, cak lanjut lagi. Udah, Itu apa? huruf K. Huruf C. Taruh huruf C gini. A. Huruf C mah gini. C Buat nih. belajar ini. Iya. Ayo huruf C di sini. Ayo tulis huruf C. Huruf C. Itu apa? Bikin apa? Lihat ya. Wah, bagus. Bikin Huruf apa? apa ini? Huruf apa ya? A. Oh, ih pinter. Huruf O. Ya. Belajar ya. Belajar nulis ini apa? Mainannya bagus, bisa buat belajar nulis ya. Kita mau itu nanti ah. Yang mana? Aku ini belinya di mana? Di Shopee ya. Linknya nanti ada di deskripsi. Kalau kalian mau beli, udah di share ya nanti di tokonya. Udah dulu ya. Pamit dulu sama teman-teman. Jangan lupa like dan subscribe. Makasih teman-teman udah nonton. Masih mana ini? Dadah dulu, dadah. Ini belum. Dadah dulu.